Autoridade Munisípiu Dili sei koordena ho igreja atu mobiliza sarani sira hodi partisipa misa restus mortais preladu sira-nian iha Tasitolu. Iha fulan Setembru ne'e, Estadu hamutuk ho uma-kreda no sarani sira sei simu restus mortais preladus hamutuk na'in-haat, hanesan Dom Jaime Garcia Goulart, Dom José Joaquim Ribeiro, no Monsenhor Martinho da Costa Lopes, no mós Amu Bispu Dom Alberto Ricardo da Silva, ne'ebé sei selebra misa agradesimentu iha fatin istóriku, vizita Papa João Paulo II uma adat no altár tradisionál Tasitolu. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Francisco dos Santos, hateten, Autoridade Munisípiu Dili sei halo koordenasaun ho parte igreja atu organiza sarani sira hodi partisipa misa agradesimentu simu restus mortais preladu sira-nian iha Tasitolu. Iha eventu nasionál ne'e, ne'e husi Ministériu Estatál maka sai hanesan komisaun organizadora i ao mesmo tempo hanesan Autoridade Munisípiu Dili, servisu hamutuk ho igreja para atu mobiliza ita-nia populasaun sira para atu bá simu restu mortais ne'ebé maka sei mai iha ita Timor, tanba ita hotu-hotu hatene katak amu na'in-tolu ne'ebé maka sira-nia urna mai ne'e, sira na'in-tolu nia kontribuisaun boot tebetebes ba ita-nia nasaun ida-ne'e. Hanesan sidadaun, hanesan mós sarani, ita hotu-hotu tenke partisipa ne'e. Tanba para atu hato'o ita-nia sentimentu ne'e, ita hato'o sentimentu, ita-nia prestasaun de sentimentu ne'e importante tebetebes. Tanba hanesan ohin ha'u dehan katak sira na'in-tolu nia ezisténsia iha Timor kontribui tebetebes ba ita-nia ukun rasik an ida-ne'e. Francisco dos Santos afirma, Autoridade Munisípiu Dili prontu atu servisu hamutuk ho komisaun organizadora ba atividade misa ne'ebé mak sei realiza iha Tasitolu. Autoridade Munisípiu Dili prontu kualkér tempu, orientasaun husi komisaun organizadora ne'ebé mak lidera direta husi Sua Exelénsia Ministru Estatál, kualkér saida de'it mak nia orienta tun mai, ami prontu para atu servisu. Ho rekursu ne'ebé mak ami iha, prontu para atu fó apoiu másimu. Daudaun ne'e preparasaun fíziku ba fatin hodi realiza misa solene prezente restus mortais preladus timoroan sira-nian atinje ona pursentu 95, no kuaze finaliza inísiu fulan Setembru. Enkuantu antes ne'e orsamentu ne'ebé governu no Igreja Katólika prepara ba planu kuaze millaun 5 ba reabilitasaun no konstrusaun jardín monumentu Papa João Paulo II iha uma adat Tasitolu. João Bosco Dias, Basílio Ximenes, GMN.